To, tangte, non bang chikimo ajai mek bang ilitum secretary kehai bang nangchapon-etlo, non bang ke ako pangcheng thuplut luna, Langsoliet pen kevang. Latum ta Hanse, itum Ronghang aso Hanse lo. Alangtum ahin pen ithe thin. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live team pen non mane nelitum ke karja bang ke Mahamaya constituency keparlo jasemet Inglong arlok kedo Karbi arat atum alongsi dolo, dak abang ke jasemet Mahamaya keparlo Ram Hanse Arong pusi pu. Ladak Ram Hanse Arong along pini bang ke ning karong arni pusi alanglitum hokponlo athema alanglitum Hanse Arong aphurkimo aputhak mate non bang ke phli angdeng labangso Chinthong aso Hanse Chingrum Amei, ladaksi Ronghang aso. Oh, Ronghang aso, diya iktha, Chinthong aso kali, Chinthong aso kali, ilitum Ronghang aso, alanglitum labangso Hanse Chingrum Amei padoponlo. Ladak abang ke alanglitum dak rong asar dolo, lapen dak mekar asar atum dolo, lapen ladak abang ke alanglitum jasemet dak lapu nara Karbi Anglong, jasemet East Karbi Anglong anatthu Hanse detsi alanglitum labangso Chingrum Amei padoponlo, lapen labangso aputhak alangli Hanse sangho do, lapen isi thanpon kangtung abang ke lalo, alanglitum anok lapen achir, lason lo di. Anok pen achir, lapen alanglitum ke la nokbe aru binak apot alanglitum sitame lapen halabangso anok achir abang ke ingbodet pusi karjulong. La sitame labangso anok abang ke penang pinung alanglitum enlongle sitame alanglitum sanglang pensi lapen ningkan esek pen alanglitum chorkli chophijo pensi alanglitum ladak arong asor mata theklongle pinlang laso anok ke. Sitame manghumeme labangso anok ke hako alanglitum anokbe atumsi ke-en pusi kechinidun. Lasi lahai hui aputhak sitame lapen alanglitum Hanse Chingrum alam aputhak sitame alangli pen le lamthe si pathandun. Pini dak Ram Hanse Arong, Ronghang aso ahanse ingdeng phli kechok pini ladak nelitum palon pon-iklo. Laso kepalon along pini nelitum heloving heloving pen nelitum Ronghang aso hanse atum nangchetongdunlo. Pini dak nelitum kebi at ikok atheke anuttin ahanse atum ta phisar phusar nane nokbe ahormu do pu ajoine pensi pini nelitum dak biponlo. Lasi labangso kebi along nelitum hala chong nok do. Lasi lake nelitum neliphu kasojong ahut ahut achong anok lo. Lasi nelitum aningkan ningkan ta nelitum karkli kaphejo do, April ra chiklo lote. Lahei lasonsi arkli ponbom. Lasi non abangke nelitum Ronghang aso hanse lahai hai asimsat asimbon kelangji pu ajoine pensi pini nelitum angtan an nang-olailo. Aine ke nelitum angtan olai longle. Sita chong anok ke. Chong anok ke. Sita nelitum pet adap pen nelitum sang kelang pathu pathu si olai loi ma longle ma pu asai kedam nelitum sang lang pensi alomso apor nangpi tha pusi kehangsi nelitum olai pon-iklo. Lasi achong abangke non ta dolang, anok abangke hala homoisa ahut kepatu amat karlo pin ne chodetlo. Lapen isi do, arnam do, isi abangke hala ke langmepik, arlong ason, ihi atum ta alep do ingduknur hala abangke bang la angtan la tema inglong kedo atum ko lone komat lone chininedetlo, laso kanghu amat hala abangke pon-ikdetlo, hala ke api akereng hala ta. Koson ahormu lo ken? Arlong ason, penang an do do ho keding ola thek doji ho, penang an do, lasi laso apot la netum ningkan seksek mane laso apot olai tuluhi pen champo, ingthipo, kemeji aningkan lote angtur ta erchopji. Lasi laso ahormu do, lasi apot ta kereng, kedel lote amena ta katphit tik akeng ta avelo ta. Oh. Lasi la nangsuntukpo kedel lote. Lasi anke cheparbichompo. Kelong longji la leng dong dansi dopo cheparbichompo longlok titi. Ke ahi ta do tula pensi telompo, la ningkan isi si ke-e ahi ke-ong sosoli. Laso api. Lasi lake abor ahormu bang ta chojor ta nangne bon ta kopilo ne hen ta pondetlo, non ke avedetlo hala abangke. Si non ke achong do anok do puta anok ta karlo chodetlo. Si non chong dolang hala nok isi dolang he. Nokjir pu isi dolang, laso nokjir si non ke bipi thukoklo lasi nelitum ke. Lasi la kadokave la nelitum Ronghang aso Hanse do-an ke lahai asimsat kelang kangtung, ma ketheklong kangtung. Si lasi pini nelitum ladak Ram Hanse Rong, Ronghang aso chingrum amei kebi ke lahenlo nelitum. Te pini ke mama lo, konat ma pen lo nangchetongdun? Pini pen, pini ke abangke Chokihola do, Hidipi do, Diphu do, Langsoliet do, anke Bokolia do, anke kesele, Disama do, lasi penang an area do. Pini ke pipi ajai mek la nangtum kecheng adap pen ke kecheng? Nelitum adap pen ajai mek ke tirim thok lo. Vo jon pho an. Tirim thok si, tirim teram aphan pini archo lo, tirim karcho lo ajan lo. Lasi la tirim archo det si anke nelitum la mei chengponlo. Laso mei chenglo, la non mei judet te nelitum asap sap sitame choran kebi, kepathik pi do. Lasi la non mei julote choran cholinpo ansi anke anuttin abangphutin atum ta ahem pacherap rep po pusi nelitum kemathalo. Choro parlo. Lasonsi alanglitum, lasonsi la kedap adap alanglitum alir alon aphan entrance gate sitame selamlo, ladak alanglitum JCB pine pahutsi mei meeting adim sitame biponlo, pini botor bokan ta mesen alanglitum atirim kadokave mesen lapen laso achong anok paklangji aphan alanglitum sang pine lang pensi ahormu ta angtan vanlonglo, lasi nelitum Karbi Anglong Live kelang arat atum sitame paklangponpo. Tangte ilitum langponnang. Oh, lason thakthak si la neli aphi ke la achong lo. Ilitum la Hanse asor bang, alangtum ta nokbe aru masi laso achong hako achong lo, lasi laso aphuthak nangthan. Laso achong abang ke lake nelitum ta thek un-e, ajir dingpik an lo, lake ha tho, ipu kaso jong nokbe ahut lo, bang ron mei kedam pu, laso ron mei kedam ahut si ke-en. Lasi non aphi abang ke lana abang avedet pu pu ma nephu kaso jong avedet aphi ke neli phu Ram Hanse atum si rimpon iklo laso achong ke. Lasi hem si padokoklo. Ene angtan ta olai longle. Achong ta plastic ta nangnak, anta kali. Hele le ap ta lut un-e. Hele le ap ta lut un-e. Lut le. La-an laso achong. Thengpi pen ta nangnak. Thengpi ta nangnak ta thengpi kali. Thengpi ta nangnak ta thengpi ta kali. Thengpi kali. Okreng ta nangnak ta okreng ta kali. Kopi le ahormu chinine neli ta he. Lahenlo la non ke la. Dilo lasi nelitum along ke hedi. la si la nelitum la non kirim kebi aphan si nelitum non kethok nangkoklo. Laso aphrang kethok the. Non ke halatum nokbe avedetlo masi. Non abang nelitum kethok nangkok. Non si la kethok ilo nelitum. Vo jonthom an enji. Vo jonthom enpo. Laso arum si arklipo, hala vong mi pabon hala helo. La vong mi pabonpo. La cham ta longle. Cham ta longlelo, lasi non ta lasonsi van hamlo. Konatsi kevang ma, konatsi kedo ma, koson akesung si lapu kedo si nangkok ma. Nelitum ke ha Iphu Ram Hanse din pen nangtekang nangtekang, non neli din anta neli ta klem nangkoklo. Pini arni anta klem abang avedetlo. Non ke neliphan si pu adaito chepek nangkoklo, ma non neli si palon bomlo. Laso nalo. Si hala anupak abang ke, acho anupak binong abang ke engbodetlo, lasi non nokjir si bonai la non enthu nangkok. Lalo, laso tulsi pini pi aphanlo tulsi ke, tulsi. Ladak ke nelitum la suwa suti do pulote la heno lasi nelitum tuluhi pen cham-et si, laso apot dak kevan. Lasi dak ta arsi-et si, tuluhi arsi-et, ajat-et si kevan. Si la ahemtun abang selam pi nangkoklo. Ahemtun abang selam nangkoklo, angtan pu-vek ham ke chelonle. Chelonle pusi nelitum ahemtun si kebilo. Athe lake hem arlo si kebi ahormu pina. Lasi nelitum angtan ke kulai longle, lasi non la dak si ahemtun along si kebipon. Oh, la. Cameraman, abang la zoom, sab zoom ik tha. Labangso achong abang ke alanglitum along koson dong nangkele ne, atomo dingpik. Sitame labangso achong ke hele amule pusitame plarple, lapen thengpi ta nangnak pu ta thengpi ta kali, okreng nangnak pu ta okreng ta kali. Sitame labangso achong ke cham ta longle, lapen alanglitum karkli kaphejo det aphi si labangso achong sitame ulai longji mate alanglitum banta bohot mate alanglitum sanglang pame si laso achong sitame ulai longji. Lahei lasi isi proman lo je Hanse, alanglitum la Ronghang aso atum abang alanglitum labangso Chingrum Amei along si alanglitum labangso pedap adap alangtum karkli kaphejo padodet pensi alanglitum sanglang si, laso ahormu angtan ulai long ma ulai longle ma pu sanglang pame si labangso isi apor chohang si, Arnam aphan isi apor chohang si alanglitum pini laso hemtun isi alanglitum selam pisi, lapuson phelang pen hem selam pisi, penang alanglitum tangka maha khoros si lapuson ahemtun selam si labangso achong, la achong pen anok sitame bilo, sitame anokjir abang ke alanglitum, hako nokjir abang ke kalidetlo, hala abang ke ingbodetlo, mate kanghu pondet ne koson ne sitame hako ahormu bina apot kirim dun thekthe, mate kili damde nane ko mamsi labangso ahormu abang ke ingbo-ik choklo. Sitame non abang ke anok humpo so, anokjir isi alanglitum selam ponsi, puthot selam ponsi alanglitum biponlo. Lahelo isi manghu meme, mate ahok ilitum laso ahormu theklong pen ilitum Karbi Anglong Live pen sitame manghu dunsetlo, athema lake hako ahormu lo di. Lasi ilitum choro ponvek nangji, dak Ram Hanse arong amekar lo, alangli akuru, arong asar lo, akehai Dhonsing Hanse, alanglitum anok hum do-an, alanglitum Hanse asor, alanglitum kachepaduk pon, alanglitum kabirti pon thek, alanglitum ko-an aningkan ahormu, hako ahormu, nonpu ta alanglitum porom ponthi pen, alanglitum aron atang pen, karkli kaphejo pen, laso ahormu kebi kirim pon thek apot, ilitum akhei aphan isi symbolic lo, ilitum akhei aphan isi ajakong nangkepi, jakong horang nangkepi asonsi ilitum thek pon longlo, lasi alangliphan sitame choro parlo. Lasonsi alanglitum pu vang tha cameraman. Lasi pini alanglitum ladak alanglitum tokjir pen alanglitum isi biodata sitame alanglitum selam ponlo. Alanglitum dak Ram Hanse arong hako phusar phisar atum konatsi kachethak ma, konatsi kili ma kili damde ma, la Hanse atum keplang, Ram Hanse arong asor atum keplang atum mulo. Pu vang non cameraman. Lason thakthaksi bang nimarli atum pedap adap pen alangtum kechoran aphan alanglitum jo ok ahan, kangmoi ahan, kalangdang ahan di alanglitum lasonsi tundang ponlo, chesik ponlo, alanglitum aphan chorore, lapen alanglitum jo ansose disposable cup plate ke-en-edetji aphan alanglitum ta langpong si alanglitum selam ponlo, lason thakthaksi jo nimarli atum biri kecham loklo, phuli phuko kecham. Lake inglong alang lo mani? Langlo. Inglong alanglo. Inglong alanglo. Inglong ke choran aphan ke chesiklo mani. Oh, langlo. Chesiklo jo. Sama ning arong ma? Ning arong lo. Oh, lasonsi jo alanglitum. Oh, ahan an ketun kadokave chesikloklo jo. Oh. Nanglitum pherangke atum abitung atum nanglitum aphan nangkachopha ateng pen kevang apot nanglitum aphan chorolo. Jo neli thekthedet seta la iphu Kasijong achong anok daksi do pusi pining ke ingdeng phli kechok ke daksi vandetlo. Aphrang ke ingdeng kethom kechok ke ho Hidipi Bini Hanse arong pensi pangchenglo. Kechengji ke hemtun isi kachiri pulo hemtunlo. Hemtun isi hem isi pensi kachiri pulo non vangbom vangbom ke Ronghang aso Hanse an ke hemtun isi lo pu amat non abang ke phi thutan ason dokoklo jo. Lasi Ronghang aso pute Ronghang aso ke dopik Karbi Anglong ke. West Karbi Anglong ta doji, dak ta doji setame non abang ke lapu chethan chethan amat pu karjulong atum an ke ho Nilip pen ta vanglo, Hidipi, Diphu, Langsoliet pen ta vanglo karjulong atum ke. Ako laso keklem ke kopi aphansi keklem ma pute ili le Arnam kardom ke se karkli ke kopi aphanlo. Se karkli ke ale ke theklongle mati di. Lason thakthaksi se karkli ale theklongle. Ardomlo pute Arnam nanghonpo. Lason thakthaksi itum ta tirim atum aphan chardomlo, chingduklo, ba latum alam chethan chimumlo pute tirim atum ta nang-inghonpo po, nang-orponpo, nangchanponpo, lahai kemathaponsi non ke Ronghang aso chingrum puta mandet asonlo jo. Lasi itum anokbe do, Kasijong nokbe do, pu achong anok dolang pusi pining ke ingdeng phli kechok ke dak iphu Kasijong an chong anok kedo adimsi nangbilo. De la iphu Kasijong laso alamo sapo nangthan-un-ik. La iphu Kasijong alamo abang ke kecheng ke West pensi nangkeplang pulo. Apo Kasijong apo men ke punti ne thudetlo de, atemu along do ketap do setame ho West pen vanglo pu East anat vang kedo cheng ke Kaki alongsi do pulo, Kaki along dolo hadak Parok Recho pen chedan nangkoklo, hala Parok Recho aphan pathilot amat. Ako Parok Recho atum ta laso aphan kiri, pialo kiri amat so nangkekat amat chedan thu silet ong amat so iphu Kasijong abang ke daksi kopulo Borpung Tarapung ahavar vangjuilo. Hadak GP Jiso puta non ta dolang pu. Pen Kasijong a kopulo Rongman puta non ta dolang. Dolang di. Lasi ho ladak pensi alang Kasijong dotik abang ke hadak do mesenlo. Ako GP Jiso puta do pu, isi alam hadak GP pu, atike angnar, abong krui anta, okhi anta ilongvetsi sokrin pusi karjulong. Amang ke la iphu Kasijong abangsi pu ke kali. Lasi dak atike angnar abong krui pen terek nangji, okhi phak aphan ke belek pu aphansi, lasi ingti kipi kipisi Jiso nang katerek pu. Amang ke iphu Kasijong abang ke ako laso alam ta arjulong, iphu Kasijong abang ke lahai langroi alang kejunje, lake tike ingnar kaphing alang, amatsi alang abang ke nok pen chesirisi, langso belek chesomar pu ta arjulong. Lasi ako hadak pen alang cheterek plot pen ke laso langso ta, langsun ta, langso lo alang kejun alang ta krenghok. Lasi hadak pensi itum Ronghang aso anokbe lo ako. Ronghang aso de delo mane hadak arong isi itum Karbi aphan nangkerai abang lo. Nokbe no nokbe pute alang aso asu aphan le cherai vong ke kalilo, Karbi aphan nangkerai abang lo. Lasi non puta laso kerim la Ram Hanse puke akorte abangsi puri pone pene, atemu along ateng te Kasijong amu putong puri pone pene labangsi la chong anok abang ke kerim kebidun pulo. Oh, lasi non puta latum abang ke dak Ram Hanse abang ke daksi achong anok kerim pidun vel. Lasi aningkanvang ta kethok kejil do pusi arjulong. Arjulong alam abang ke la non ta dak arong abang ke. Abang ke laso abang along ke hadak do atemu lo pute hoso itum kosonsi kechonphun ma. Pute laso Kasijong hadak ke hadak same kechilo, anke itum Hanse abang hadak dolo, do arjiding, ko-an arjiding pen lo amat pirthe langno pu met inut korte abang ta than hoihoi lo. So pirthe langno hadak amat inut ikrong damlo, inut ikrong damlo, adhek Nilip damlo, adhek ke pu ahavar vanglo, adhek ke Hidipi Hidiso lason cheterek jamlo. Ako isi, ako pi aphi pirthe langno abang ke khon bamon anlo. Ho laso pirthe langno ta ho ta chekak phun anlo. Seta idonvet, irovet, itumvet ahemtun si non ke ilong inut si kedo si non abang ako kachipangrum thu. Oh. Lasi. Pini abang amutpi abangke iphu Kasijong, Kasijong, kumeng de? Oh, Kasijong. Iphu Kasijong, anok mane anok pen achir kelangji aphan si pini kachingrum, dak si adim pathik sonja lo. Oh, isi abangke atemo si arjulong chot mati di. Oh. An adin abang Kasijong anok dolang, anok achong dolang pu alam si karjulong chotpo. Lasi ke laso atemo jongsi itum kachethan, lahai jongsi itum kachingki kachethan nangji pute, hadak adim le akengri le dam nang. Hadak ke itum machong anok ta lang longpo. Plus logote itum mane belek belek alam ta chingki chethan longpo pu amatsi so rat pen chingvaisi dak abang vandetlo. Oh. Pining abangke. Ela, oh, thank you. Oh, puni marlitum aphan ta arjunon, nanglitum ke nap si vang ne? Diphu pen, Diphu. Kosonlo pini kevang pen ning arong lo ma? Oh, ning arong, oh, mane neli ke pini si first time lang kevang long ke anta. Dun longle pin lang sari bar lo pu ke latum kachingrum kedo ke pini pen he. Tin bar abang ke dun longle lang, pini abang nangdun longchelo la. Kosonlo Hanse atum ke, anok bi do, mane phu Kasijong, anok pen achir theklonglo ma? Koson hala anok abang ke avedet pusi pu ta la chong abang ke do. Theklong pen? Oh, theklong, ning sam-olo mane. Oh, ning sam-olo. Ante nangli nap pen lo ma? Neli ke Hidipi pen. Hidipi pen ma? Oh, kosonlo pini ke, aphu Kasijong, anok pen achir theklonglo ma? Oh, pini an ke theklonglo. Atomo ke arjulongverlo bo? Atomo abang ke arjulongverlo. Sitame pini an abang ke achong theklonglo. First time lo di? First time achong theklonglo. Parlo. Puke, nap pen lo vang? Neli Hidipi pen. Hidipi pen ma? Kosonlo pini ke phu Kasijong, anok pen achir theklonglo ma? Oh, theklonglo, theklong pen ning arong-iklo. Ning arong-iklo. Ning arong-iklo. Puke. Ani ke nap pen lo? Oh, neli ke Dokmoka Haberam Rongphar rong pen. Oh, kosonlo pini dak vang pen? Kosonlo ning arong? Oh, arong-olo. Okay, okay, okay. Hala, atomo along karjulong ateng pulote di phu Kasijong, anok pen achir do pu pini abang theklonglo ma? Oh, theklonglo. Mek hini pen theklong pamelo. Kosonlo ning sam? Oh, ning samlo. Choro parlo. Lason athaksi, pu ani dolang ya, ani atum aphan ta lamthe si arju nang. Apon dama? Oh, konat pen lo ni nangli ke ba? Dokmoka pen, Haberam Rongphar rong. Oh. Kosonlo pini, nangli dak kevang pen, athema pini ke ingdeng phli, labangso Ronghang aso Hanse Chingrum Amei along nangchetongdun pen kosonlo nangli chetong? Pini karong-ikpiklo, Hanse Chingrum Amei padopo. Te lahai phu Kasijong, anok pen achir theklonglo ma? Theklong-iklo. Ning samlo. Ning samlo. La. Lason athaksi jo, pu ani atum ta do, an kecho apor lo, pu na? Non media pachethang abangphu sitame itum along nangpali-iklo pusi pu nangliphan tame dak abhi bang iphan si nangliphan sitame chumi. Oi pat phan itum dak karchuji aphansi chumi-iklo. Media korte. Lapen de Dokmoka havar pen. Choro-iklo, itum along kopai me, alangli sitame extol-dun. Oh. Ta, tangte itum along non ma ke la-ansi nangli chonlo. Dolang pulote, mane, ahin havar havar pen havar ahin pen dolang pulote. Bali, kaprangji aphansi, chumi. Tadi thulang ini tu. Along, Ronghang aso Hanse Hemtun Chingrum Amei, mei pho pon, mei pho ke hai. Lapen anparta ahin ahin pen kevang. Korte, murti, lapen pinu, punu, phisar, phusar atum do-an, lapen pini ladak kachetong, kethe keding atum la kenangchetongdun do, lapen anparta pini jo, media akorte ingir atum do-an. Lasi alam abangke ilitum non an ke ingdeng phli. Ingdeng phli angdeng lo. Lasi ingdeng phli angdeng along ilitum Hidipi along ilitum kodak si kedoji ma pu ilitum chethan chethan chemum pen. Halaso pen ilitum kechepathik, ateng pensi pini dak Ram Hanse arong. Lasi nelitum ladak pathik-iklo. Lasi nelitum ta phisar phusar aphurun kedo kalidai ma nelitum ta osomar tenten ma nelitum ta lapu-an ke pachira pachiri dun thekthedetlo. Sitame nelitum along non hedong ke ladak nelitum ke apiala picture bonailo nelitum ta. Lasi dak he nelitum ke la neliphu Ram Hanse henlo. Lasi Ram Hanse pensi vangbom vangbom pen aro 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 nelitum thak-ikbom, thak-iklo. Lasi la aro tin ke neli pu-et un-edetpo jo. Sita nelitum la Ram Hanse pen ke lahenlo nelitum ke non kachikak ke lahenlo ho, Mukasong dolo, Phongbirik dolo, ke Haberam Rongphar arong dolo, Disama dolo. La-an abang ke nelitum ero-et asonlo. Anke Disama do abang ke hala ke Kasojong aro abang lo hala abang ke. Nelitum abang ke iphu Ram Hanse aro lo. Nelitum abang ke. Nelitum an abang ke non ke ro phli, ro pho an bak nangchanlo nelitum ke dak kedo-an abang ke. Lasi nelitum along ke lasi la phusar phisar abang ke la-an neli thanpon clear ke dalo nelitum hala isi a-picture si bonailo. Lasi laso picture bonai alongsi kadokave ta langponsi chiniponpo pusi kadokave atum aphanta choningri ponlo. Lasi pini nelitum ladak la-an ke helo Virvar Angkong nanglitum kevang kedo kelak, nanglitum aphan ko-an nangpakosto. Sitame ilitum emena hem isi rit isi pu alam kethan nang kemum nang, kethek kere kodaksi kopi koson ma pu lahai chethan chemum nang pusi pini ilitum ke nanglitum aphan chophalo. Lasi chophalo nanglitum vang pen mesenlo, ethe chini pen sita nanglitum chinipon pu pusi nelitum nelita nanglitum aphan ningthelo. Lasi ansose ako pangdang thubom nang pu alam sitame nelitum puthot kethan chemum ponji. Lapen iphu Kasojong pen Ram Hanse laso atomo abang ke nelitum bidisar atum do, la bidisar atumsi non laso alomso aphi te jaipo, koson pen kopima laso atomo, lasi nokbe aro pu ajoine penta ilitum lasi haladang ilitum dolo, achong dolo, anok abang ke chethan herare ahut isi juno mong amat nelitum ta pavirdetlo, hala abang ke un-edetlo, khang un-edet amat. Lasi non achong abang ke do-iklang, lasi nanglitum la kadokave atum ta thekbom longthurlo. Lasi lahenlo amo ke nelitum along ke kadokave anta nelitum la patutelo, la non kadokave thekpronglo. Lasi la-an avelo neli ta jo pathihek pensi thanpo, nanglitum ta kevang helo ving. Lasi kangchir kelang-et ta dokok apot lasi neli lake le thanthuji sita mo aphi apor do pulote thanthupo, non nangko abang ke neli la-an thansi neli ram theri kelo, kardom. To, chorolo, alangtum. Chorolo. Pini apor keme, arni keme chelongsi Ronghang aso Hanse Chingrum Amei, Virvar ahavar Ram Hanse arong along mei padopon, mei charipon, mei phu kehai. Lapen labangso amei nelitum aphan nangkepangrumpon thek, labangso kejapon kongchunbang kehai pen chenglok, labangso amei along kacharipon kethe keding atum, lapen Ram Hanse arong asar, lapen dak angsong along kedo nelitum vangrapet Lumbajong VDC chairman Ikjon Hanse kehai, lapen neli punu do ke VC Borsing Hanse, non hopusi dolo, lapen dak ingni rapet ahin ahin pen kevang ilitum Hanse, Ronghang aso Hanse kachingrum amei along nangchetongdun kethe keding atum, sorkari sorkar man rong asar rup asar, po phurun pai phurun atum, lapen ning kachethenei Karbi Anglong ahavar pachethang media kehai atum. Ahoklo, neli ta dan chini-et-e, nelitum Hanse ke ha Dhansiri Nagaland kedai si kedo, Dimapur along si kedo dam, neli kachini ateng te aeroplane kevang cheng ahut tame nelitum hadak si do pusi pu, neli nelitum nangkethan ateng te. Lasi neli kachini dam ateng te nelitum rong asar mate sorkari gaonbura longri asar kelongdun ta arjudunpiklo pusi pu. Puvoiphit tame tokjir pen ave ajoine nelitum ko-an tong aningkan tong kelongne labang chininedetlo. Sitame nangkethan ateng pulote nelitum ke India rongri ta jokjelang, areng kelok atum kedo ahutsi rong asar kelongdun puta nangthan abang do. Lasi ko-an tong ahok one ahok hene lake ilitum tokdak avedet amatsi chininedetlo. Rong asar kecho ta mate sorkari gaonbura kecho ta non an angthun ke bang nerkep do-etlo. Nelitum along bang nerkep an ke rong asar dolo. Lahenlo rong asar kelongdun cheng amen abangke Bura Hanse. Bura Hanse henlo nelitum sorkari gaonbura kelongdun chenglo. Halaso ahut Khaina Kirung abang Bura Chinthong pusi pu, mujada. Alanglisi arong arong damsi Khaina rung damlo. Khaina rung dam ahut amatsi nelitum ke rongso rongbot si kedo. Haladak rongso rongbot ingnam ajo si do. Puvoiphit tame alangli abang damsi haladak boha sang damlo. Boha kesang ahut hithi kulat pen kepon ahut alangli, kedam ahut alangli kani chepon tenedet pusi pu. Cheponlo sitame dordedet. Dordedet ajok amat la phu Bura Hanse atum ahem kele ahut an abangke kani ara kevirdetlo alangli abang. Amatsi do un-e thak un-elo alangli keso dolo jat dolo. Amat neliphi aning keme, neliphi abang birti birton thek aning keme ajok, alangli abang pinedetlo. Birti birton kedo kani ha marjong alo kedo laso akani si alangliphan pilo. Laso akani cholong pen alangli do mesenlo, thak mesenlo, kai a-ok kai apran dolo. Laso aning kachingsam ajoine si neliphu Bura Hanse aphan alangli chehang pondetsi alangliphan rong asar pidetlo, sorkari gaonbura pidetlo pusi pu nelitum aphan tomo nangthan tengte. Lasi neliphi atum aning keme ajoine mate kebirti birton thek ajoine si nelitum abangke, nelitum Hanse atum abangke longri asar kelongdunlo pusi nangthan than. Lalo malomso apor enchet tahai menem na neli pinedetpo. Neliphu Bura Hanse lo sorkari gaonbura kelong chenglo. Laso aphi ke Khadit Hanse, Mohong Hanse, Sar-et Hanse, ako puthot Bura Hanse, lapen Sarthe Hanse, lapen Ramsing Hanse, non kedo bom abangke Kehai Hanse. Lapu-anlo nelitum abangke, neli kachinidun ateng abangke sorkari gaonbura tame. Lasonsi boche angthun pulote lahelo Bura Hanse. Bura Hanse pen Kache Chinthongpi asomar ke Khadit Hanse. Khadit Hanse pen Sangpireng Timungpi asomar ke Mohong Hanse. Mohong Hanse pen Kache Chinthongpi latum asomar ke Sar-et Hanse, Bura Hanse, Sarthe Hanse lapen Dimi Hansepi pusi nelitum longdunlo. Lapen puthot abangke Sarthe Hanse pen Kasang Chinthongpi asomar ke Buraso Hanse, Hemari Hanse, Kania Hanse, Ramsing Hanse. Labangke neliphulo Ramsing Hanse abangke. Oh, neliphu kibi abanglo. Lasonsi neli longdunlo. Lapen dak ko-an tong kechok kechok chini abangke neli ta nonsi rithubomlang. Lasi Hemari Hanse abangke neliphu aklengsi lo, non dak do hala neli Kangbura Hanse dak do, alanglitum henlo. Laso pen adun abangke Kania Hanse abangke neliphulo. Lapen akebisi abangke Ramsing Hanse labangke non sorkari gaonbura kechodun atumlo. Lason amatsi nelitum abangke chelongdunlo. Lasi ko-an tong kechok kechok chelone nelitum ta nonsi chiribomlang. Lapen non ilitum kachingrum labangke mepik alamlo. Ilitum jongsi chingrum ponthek, chethan ponthek pulote ansose si itum don rap tame chelong ponthubompo. Lapen labangso Hanse Chingrum Amei, Ronghang aso Chingrum Amei ke bang aphan nelitum kelang un-e pine pu pen le keseng ke kalilo, ilitum don rap korte murti jeng jati chepangrum aphansi labangso Hanse abangke chepangrumlo. Ning arongpiklo phu, hala pisar si nelitum aphan ke nanghanglo, alangli si nelitum aphan birta nangpilo, chu kedamtang tame Disama along tame nelitum la man kedo Lumbajong VDC chairman John Hanse neli pensi nelitum dunlo. Alangli pen ajoine si pini nelitum labangso non nanglitum athengno tame nang-arjapdun longlo. Lapen neli isi ako kejutsi nangtum aphan choningri kangtung abang ke lalo. Ilitum non amat abang ke chingrum lapu itum don rap tame chiri-et un-et tahai. Lasi neli kematha ateng pulote ilitum pini kachetong an isi chingvai ra chepachi pon ra chedon sar thek pulote ilitum isi drafting committee sengdet ta heno ne jima pu. Lasi ahin ahin pen kevang Nilip, Lumbajong, Amri, Chinthong pen chenglok ilitum Ronghang aso Hanse kedo-an pen along tin ahavar tin pen inut inut lapu ilitum chepangrum ra isi drafting committee sengdet ra, laso drafting committee angbong pen nelitum chingvai chingsai ra ahavar tin alongri tin pen nelitum tomo tumi Hanse keplang mate ilitum Ronghang aso keplang laso tomo tumi chingthum pen isi tokjir pen bilo pote mo mo ave atum aphan ke akejoi kedopo pusi neli ning mathapon. Lasi pini kepadusi nanglitum aphan choningri abang ke lalo, isi a-committee, drafting committee sengdet te mesenji pu choningri pensi neli lamthe ingtonikoklo, kardom. Chorolo, alangli Biren Hanse. Mesen mesen tin ta kachini kangtung dolo. Boyat bang. Ining arongpik alamlo, laso pu pen nangkedun president alangliphansi kosonson hapu kedo kethak, konat pensi kedam ma, lahai alam nangpachethanji aphan alangliphan thihek pen nangpachethan aphansi choningriklo. Alang. Kalilo. Aphrangsi pini Ronghang aso Hanse ahemtun atum kepamanpon, pini kachingrum amei kepamanpon ahut amei phu kehai. Pen anparta me konchunbang, pen anparta me dak angsong along, angsong achatai along an do raprap, pen te chingrumpon raprap, kethe keding sorkari sorkar man, lapen rong rup asarthe atum abang, lapen anparta me pini ladak, pini labangso amei kephapon along nangkachetongdun korte lapen ingjir lapen ke pipo phurun, lapen ako anparta me ningmarli atum an pen sitame neli aphrangsi, neli ahin pen sitame nangtum aphan kardom pi paphrang, kardom. Asa holo, non hanjong ilitum amei phu ta than pachiniponlo, nelitum hadak Nilip akhun lo pulo, mate Nilip ahavar ahin pen tame nelitum Ronghang aso Hanse atum tame nelitum batai kethom an ke nelitum chingrumpon. Don phli phovet tame dan nelitum chingrumpon longlo. Lasi penang abang ke nelitum pamanpon thekthelang. Pachuneng deng kethom along nelitum kacheparaipon ke February chiklo le paman nang pula. Kata suman ketiku kedokok pen ajok nelitum pamanpon thekthedetlo. Lasi non March chiklo tarik 15 si nelitum non kejongponthu. Lasi halabangso ahutsi nelitum labangso Hanse chingrum amei nelitum pamanponthuji. Lasi halabangso amei neli belong abang ke nelitum neli henlo. Nommat amei phu hisap keklemponbom. Lapen ke sondaksi akhun chunbang lake ilitum akorte lo, Solomon Hanse. To alangli lo, almost arjap tha. Lapen nelitum alam asar Degrum Hanse. Lapen ke lam asar thaklo, Sing Hanse. La nelitum pini bangphli an nangchetonglo, nelitum Nilip ahavar pen. Lapen ke, deng kethom an ke nelitum Ronghang aso det si nelitum chingrumlo. Non pini dak chingrumpon thek ason thak. Kita penang abang nelitum ako ison kemathaponlo. Mane inut banghini Hanse atum sita Hanse isivet Hanse lo, achili ke ipumvet achili pen tahailo ba imuvet achili lo. Apotsi thek an abang ke Hanse chingrum pu labangso amei ason le itum biponlonang penang abang ke pusi nelitum kemathapo. Lapen ke lapuson si nelitum pachedakponlo. Lasi da angkangpi an abang ke itum undamdedetji lang. Kita la Bokajan LA an. Bokajan LA an pulote up to Dillai an ke nelitum nangkangdangpon niyom do padolo. Lapen ke lapu aber an abang ke up to ha Dolamara, Rongmongve. Lapen apar ke Balipathar, Japrajan, Deopani, lapen apar ke Silonijan along, lapen ke Duarbagori, lapen si nelitum ingdangponlo, lapen ke cheparju ta, penang an ke nelitum cheparjuponbomlo. Lasi hapelo non nangtum bangso amei kepangrum pon thek apotsi netum Nilip hui pen sitame nangchetongdun aphan netum kabor-i pen netum ta nangchetong thulong pen sitame choro parlo pen apar tame lapuson lamthe thetheni nangchepachoi long pen sitame nangtum aphan chorolo. Lasi netum angbong tame lam asar atum do. Lasi Hanse ke netum ta Ronghang aso Hanse lo. Lapen ke penang an aphurkimo mo pen dak korte atum pen ta chingki chethan pon bomlo. Lasi atomo bang prekjam atomo si vanglo. Mane hala a-branch alam lo. Lasi nelitum sitame isi a-branch pensi planglo. Eta atiri abang ilitum along ta haipo. Lasi thek an pen sitame la nelitum alam asar atum ahin pensi ethe theni alangtum pensi puthot parju pon thupo. Lasi neli ahin pen abangke apar alamthe pajir midam ajapo. Lasi nelitum alam asar atum pensi puthot nangtum aphan keparjudun aphansi neli ahin pen nangtum aphan choningri ponlo. Lasi neli lamthe abangke apar than pensi pachini chol, kardom. Oh, tangte ante Nilip ahavar pen kevang president, secretary ta do, lam asar ta do pulo, lam asar aphansi la president thankanglo. Koson sonsi hadak kachingrum nangma, kopi apot ma lahai ta chechanlo. Lasi alangliphan ta choro parlo. Non abang ako lam asar do, alanglitum kachevang Daikhum Hanse, alangliphansi lahai alam atomo pathanji aphansi choningrilo. To, pini ladak Longboi Aklam along, Hanse, Ram Hanse arong along pini nelitum Nilip ahavar pen nangkachetongdun pen nelitum Ronghang aso Hanse Chingrum pu amei along nangkachetongdun long abangke lake nelitum Nilip Kopai pusi chipi nangpo. Athe pi apot ma nelitum labangso Hanse Chingrum pu aphan akemang dam ta nelitum ta penang energy dinglo, ha neliphu atum arni penlo. Sita ha neliphu atum arni pen abangke nangpachun un-edetsi non nelitum asomar akaisi nelitum pining anke non kedamtang anke ningkan kethom kechoklo. Sitame pu nanglitum along nangkehumridunji aphan ke nelitum ta penang an apor ke bor-ilo sitame nanglidun thekthedetlo. Sita pini nanglidun long apot nanglitum aphan ladak meiphu pen danglok lapen kethe kiding lapen nimarli asong atum aphan sitame neli ahin pen kardom pijirlo. Lasi non neli kachethandunji abang lapu henlo, ladak nelitum Chokihola angbong abang Hanse atum nelitum nangkeplang ke nelitum ha Borpung athak GPC nelitum arong barimlo. Lasi haladak pensi nelitum pu Singhason akengtir haladak an vangsi nelitum abangke hadak pen amatsi nelitum ke ha thoi athu nelitum ke chepangno. Amatsi non abangke nelitum ke Daiklum athoi si dolo, ajahak atum Chokihola havar si dolo. Lasi nelitum ke ha GP ahanse atumlo. La non Chokihola kedo lapen non nelitum Phangcherop kedo atum anke nelitum ke ha GP kedo ahanse atumlo. Hadak pen nelitum dak Singhason akengtir anke nelitum nangdunlang. Lasi hadak Singhason akengtir pen abangsi nelitum abangke hapu athu sunruplo. Chethandamlote isi apirthe alamlo, halabangso apirthe alam aphan amatsi kaphere pen ajok nelitum halapu sunruplo. Lasi pini arni anta ilitum chetong longlerelo, eta Arnam nelitum aphan ipangrum thusi pini ladak amei along nangchetongdun pen nanglitum pen jirpi jirpo pipo phurun pen kachingki kachethan long apotsi neli ning aronglo. Lasi pini ladak ilitum aphurkimo sitame nelitum penang an arni penlo, ai langdam nangji, langdam nangji itum aphurkimo do apotsi itum chedamvek ra itum chelangdam nang pulo pini ilitum aphu sar ke-ot arisim an nelitum chetheklong apot ta nanglitum dak rong asar atum arhan sitame nelitum akero piparpiklo. Lasi neli la-an kethandam padingdelo. Lasi non Panjan havar pen ako puthakthak si neli son athak elam sar dolang, lapusi neli alangliphansi ako apor pipon thudetpo, kardom. Choro parpiklo. Nilip ahavar pen nangkachetongdun lama sar alangli lahai atemo barim haihui kebidun kirimdun apotsi non pini dak ilitum athengno nangkejai tekang long ba nangkethan tekang long apot choro parpiklo. Non abangke Langlokso pen, Langlokso ahavar pen Longki Hanse aphansi asap bak ethe theni vet ta kethan kang, nangkethan dunji aphansi choningrilo. Longki Hanse. Tangte pini ladak virvar arlok ilitum Ronghang aso Hanse ahemtun along nelitum abangke Langlokso pen si vanglo, lasi ilitum ahemtun pilo ladak ke, atri pilo. Lasi nelitum abangke Kasijong aro pusi nelitum ta chematha damlo, Kasijong aro pen ke nelitum abangke, neliphu sar amen abangke Sodar. Sodar aro atum lapulo nelitum abangke. Lasi penang aningkan pen ta dolo neli ta neliphu sar atum nangthan tekang ilitum ahemtun along mate ilitum ahempi along ke non pusitame asimsat dolang mane chong pen nok lason dolang pu neli karjulong ta penang arni dinglo, laso apot komantu arnisi labangso achong anok ketheklong ma pu penang an neli ta neli ning arlo kematha damlo. Puvoiphit sitame pini arni abangke laso achong anok theklonglo. Laso kemang dam penang an neli ning arlo ta dolo. Komantusi laso kepleng ma pu. Puvoiphit sitame pini ilitum charju charju pen, ilitum chepatini chepatini pen pini arni abangke ilitum ahempi pusi neli abangke ladak matha koklo. Athe ilitum iliphu Kasijong asimsat abangke pini amatsi ilitum theklong dam. Lasi ilitum nahok le do pusitame ilitum atiriti pu abangke ladak abangsi jongklok pu pusi neli abangke matha dam. Lasi ahen hen pen sitame ilitum Kasijong aro pulo tangte ilitum hedi adote sitame mane ining thirthip ining akrong pen kosonsi la iphu sar aphan Kasijong aphan non ke abang dolo karilo, karitanglo, puvoiphit sitame ilitum aningkanvang sitame iphu Kasijong aphan abangke manteng pi aning. Iphu Kasijong ajoine pen pini aso su chanri chanjai an dolo. Ilitum aphan hako Kasijong aphan neli karjulong atenglo pulo tangte ilitum aphan ke Ronghang aso Hanse atum aphan ke hedi chomang akhei atum ke langslet o pusi karlo. Lasi laso chomang akhei atum aphan abangke ilitum ke Ronghang aso Hanse pulo chethanlo pulote hedi ilitum aphan abangke oinai oini lasonsi do pusi arlo. Lasi ilitum sitame na neli det dolo, nanglitum an sitame laso phurkimo abangke chiniji. Lasi ilitum abangke non abangke iliphu Kasijong asimsat, iliphu Kasijong instrument laso abang ilitum theklonglo. Lasi ilitum aningkanvang ta sitame iphu Kasijong aphan abangke manteng pi aning pusi nangtum aphan an kadokave aphan sitame neli choningri. Lasi ansose tangte laso iphu Kasijong aphan kepareng verji aphan sitame ilitum hedi isi mane here introduce mane paklang nangpo. Pirthe along mane ladak itum kadokave aphan pachinipetji aphan abang ta ilitum bor-i nang. Lasi Lason athak aro aro lason do. Chethan nang isi example. Nongjrong atum di, Nongjrong lekthe, Nongjrong lekthe koson akai ni. Laha halatum sitame isi history atum ta chedilo. Laso si itum ta isi history. Di, laso itum chebi nangji pusi neli matha da. Aphrang ke Nongjrong lekthe atum ha atum tame di, keboi det ahut abang ke Nongjrong aphan ingthur thekthe. Sitame pini arni ha atum hedi Nongjrong lekthe pu aro atum hedi, halatum abang ingthursi, hako British ahut halaso rong kechedan mane pharsi kedam. Nongjrong lekthe pharsi kedam. Laso history alangtum non chibilo dolo. Lasi laso athak ilitum sitame kasijong aphan abang di, itum laso history abang ke ilitum klardak pen kadokave aphan hedi pachini nangji pusi nanglitum kadokave aphan sitame neli nangthan tekang. Lasi jo kethanji atum ta dolang, neli kethekthe, neli ke non het oso. Puvoiphit sitame hedi ho, neli kachini ateng pen thusi neli nangtum kadokave aphan nangthanlo. Lasi ahin hin pen vang atum sitame jumesen jumesen, mane nelitum, neli kachini damde kethe damde sitame nanglitum ingko nangthan thunon. Nanglitum jongsi nangthan thena parere pulo tangte, netum a here ove netum sitame chinidetji. Lasi la non neli kechini an, kethek an abang ke, nangtum klardak pensi neli pachini tekanglo. Lasi neli lamthe lamsi ri chelo, kardom. Chorolo. Chorolo. Langlokso pen ke, Langlokso ahavar pen kevang alangliphan ta, Longki Hanse aphan ta choro parlo, lahai lam nangchethan dun, nangchethan kangthek apot choro parpik. Ethe alam pachini kangtung lapu henlo. Kecharli lang pu amat akachiteng ni pon pado-o. Lasi ekeja, meeting ekeja pon atumsi mafla along mafla ma pu ma no abang ke apo Karbi apo pen archoche. Ja archoche ma chelangno da. Lasi non abang ke ilitum along la Ronghang aso Hanse Chingrum laso amei, amei phulo. Ha kecheng pen non phli an lo angdeng. Lasi non abang ke alangliphan poho epakvet pen ta, Karbi apoho epakvet pen karchoji aphansi neli ahin pen chuning pon. Lapen adunthu abang, adunthu, ilitum along amei phu. La ketong apotlo jo, ilitum ta lapu-an matha dun thek dun namang ave apotlo. Lasi ilitum along amei phu Deveding Hanse aphan ta amei Karbi apoho pen karchoji aphan choningrilo. Lasi ilitum ta kachetong do-o lo, la Hanse apak kepachan dun atum abang lo dei lake. La Hanse kepa-ong atum abang lo. Ke. Pini dak kachetong ilitum Ronghang aso Hanse Chingrum Amei jo ingdeng phli an ketalon mei charipon mei phu pahai. Lapen ke alanglitum matang te ilitum kadokave cherap chitu atum anpan ta neli ahin pen kardom pijir pen anparta ladak jo pi aphurun, po phurun, korte muti ingjir arlo aputhak ta chinghon nei nei amumar atum lapen ke ilitum aphan lapuson lapuson si keklem pu pirthe nilip nihang pota Ronghang kepachethak ning chethe media ke atum. Sitame neli lapen ladak amei kecharipon mei phu kahai pu Anparta neli ta la le lam keningje thek kali. Lasi neli ke labangso amei ke pini si akechengsi si kedun long la. Lasi neli ladak state along lason lason rat angno lam keningje kethekpik abang kali, seta kopu apal lone labangso alam alangpong ke-otdun nang ke ekopai lo pusi chepu. Lasi neli lamthan thipprang aphrang nangtum aphan kadokave kachesong akardom lapen ning kachingsam akardom pajirlo dei, kardom. Lasi ahok lo tema nelitum ta Ram Hanse arong pu hala Bokajan under po, non ningkan pho throk lo tangte Lokhijan pu. Aphrang ke Lokhi Langso pusi neli irpidun, Hemprek kehang longlele, Hemprek kehang ahut ke. Sitame ari pak atum chevan thuju amat, o abang ke ako Lokhijan pu thuko. Lasi hadak si do. Ahok lo nelitum ta iphu phu atum nangkethan kaso jong reng pangti pu akhandan a-ok avilo pulo. Lasi ahokpet pen sitame labangso Hanse lo, hem isivet lo Hanse lo, lasi lo pon kiri pu asomar pu tangho. Lasi labangso nelitum ke aphrang ke hala neli Sukiala athak, mane, kepulo pupo ho. Oh, Khoipota. Khoipota si neli pisar atum ke dodunlo. Seta nelitum abang abang ke, aro ke bang korteng si leta ove hini ne sabo, paphi aphrang ason dolo. Lasi, Langtuk Hanse pu asomar atum abang ke korte abang kethom ave. Ingjir ta ave. Lasi akleng ther abang ke Lopon Hanse pu tang. Si Lopon Hanse abang ke kopilo ma ladak hadak ke na hako ke dorapet lo. Lasi Hajar Rongpi arong, mane Hajar Rongpi asopi ke, aphan kepon ke Pingkhat Ingti. Amat Pingkhat Ingti asopi pen chetong loklo. Amat hupo sa chingvai lo, o sa, nangli abang ke nelitum a-ong arong le dodun raprap ana pu amat pu nangchevan de. Anke hopu abang ke Lopon amumar ke ko-an lo, Bura Hanse pen Habe Hanse pu. La banghini aphan abang ke hopu toichor. Amat latum korte banghini abang abang ke ako reserve forest village pu, Golaghat district, Bijuli pu a-reserve along. Haladak dodun amat kepi enthu reprep lo. Amatsi anke hadak piso kemen dokok lo. Lasi la, pudam tu lote ako neli pu Tengkai Hanse pu asomar dak Khoipota kedo atum abang aphan abang ke mo pen inut banghini korte atum neli phrang thanlo. Lasi pirthe kelangno pen ajok amat la akesar neli pisar ta pasar longledetlo. Lasi asopo Narep Hanse, Pangti Hanse, latum ta banghini vetlo, mususu leklak son muni. Lasi neli po aphan birta nangche-aplo. O, bong, nang konatsi kedo ma? Lapen ke netum ke jo labangso api nangkecho ansi khei ke kevirpo. Apotsi ne ok dolang, ne mi dolang, ne korte ne muti dolang pulo tangte ne bosai non. Pura neli po abangsi hem pen bang bong arnam chipupon dut damlo. Ho ladak abang paisong. Labangso atike ingjar un-e chitchit, ni masonsi kebonai tang ho ahap chu doklinglo. Lasi so sabra abang ke arni samjinjin arni tharlon isi apor le damroklo. O ik, o ik pulo amat mai, komatlo ma, la-an kangsamjet kedongjet pile. Monit asi dokok amat. Vangtha ho, ne Ram Hanse ho, Ram Hanse ho pusi la Narep Hanse aphan chipupo ma. Ai, tangte pu amatsi damlo, hap chu nangpunon pu amatsi hap chu pu amat lutchoklo. Lasi nangtum alamsi kevanglo. Ne novet kevang ta pulo, o bong, netum ajoine pen nang nang-ok nangpran chetun dut, nang arnam kereng do pu amatsi ajo hadak sangkoklo, ajo angbongsi chingki chethan-etlo. Hako ko ke ilitum langle junji ta kaipho alangpong do, an chuji ta la lorot pine habit alo do. Kasu harlung pu hai ke akardik bostu avelo. Matro chotun chodang aphuli anchotlo. Ama ajo chingvai-et amat adap kethe-ang pen lahai jitilu ruru amat neli po vandetlo dak Golaghat district Bijuli a-reserve along. Lasi dak do pen do pen amatsi la neli phu atum nelong atum abang ame aphan chipulo neli po aphan. Lasi o mehei, non abang ke tangte nelitum along ke kai ateng asonsi nangdodun bomji ma. Ma tangte nangli hem nangli rit si cherap mo poma. Amatsi adang sabra neli po abang ke o, ahoklo nangtum nangpaphar ta. Si neli po akai an ke ladak nangtum along dodun det, nangdodun longlo. Po non along ke neli hem chetheklonglo, neli rit chetheklonglo. Neli korte, neli muti dolo. Apotsi nanglitum jongsi hukum nangpi pute neli hem cherappo. Pu amatsi Bijuli pen nelitum dak Nambor vangthu juilo. Ako ladak Nambor Ronghang arong athak kedo ta, lata lapuson athak lelo nelitum asor ke kalidet amat. Nambor Teron asor, Hema Sar arong. Laso sopo hei ta kaiphu kethu pu amat vangvedetlo. Amatsi la, pipo pulo Nare Hanse apiso dolang, lapen ke neli pisar Pangti apiso dolang. Kelingpi abang, kaita neli po aphan te pusi tamlo. Hadak nelitum ahem si dorapetlo. Pu kali, pu kali ram. Non amat laso osomar pajok un. Kalite juthuvetpo pu amatsi nelitum dak Nambor Dorso vanglo. Nambor Dorso vang pen, ne parteng partenglo don atum, longle phelang kave pen ajoine. Amatsi dak Lokhijan si nelitum vang-iklo. Lasi nelitum hon Nambor pen kevang ke 1970 aningkanlo. Lasi adorkho dolo lapen ke dak Lokhijan along nangkele abang ke 71 lo, 1971. Lasi chu kedamtang chuning March 15 tarik nelitum Sertalin ta kebilo. Lasi labangso neliphu asopo Ram Hanse pu, non Ram Hanse pusi chipulo, lasi Ram Hanse asopo kebisilo. Lasi don atum neli ning kethekdun an, ining keritam an alam abang ke non ili korte muti ingjir arlo idon erap isar elar atum aphan chingki chethan longlo pusi neli la-ansi neli lamthe rip-ik cheklo, kardom. Choro parlo alangli, alanglitum hadak kosonsi kelerok ma, lahai atemo nangkachethandun thek apot choro parlo alangli Khogen Hanse aphanta. Non damthu-ikpit nang, kangki pen Sikari Hanse alangliphansi asap thihek pen thethe nivet seta nangpathan aphan choningri-iklo. Ahokpet abang neli hem kaki kali. Sitame nelitum kaki havar pensi dak Recho Eri. Hala neli phiu si vangdet, hala si neli ke ahokpet non kedo ke Recho Eri si do. Te pini ingdeng phli Hanse, Ronghangso Hanse Chingrum Amei along mei charipon, mei pho kehai, lapen hongjai along do, ahin pen aistong do, kethe keding, ilitum Hanse atemo timi chethan pen ilitum Hanse sviat nangji pu, ilitum Ronghangso Hanse konatsi kedo ma pu ladak aning cherot khut pen kechinghon pen nangtongdun la hongjai along do, phisar dusar lapen nimarli kebi kethe do-an. Nelitum bangso Ronghangso Hanse pu neli punu lo, Bidya Sing Hanse ketok Kasiong Nokbe pu a, laso atemo ateng pen pulote, halaso atemo along pen nelitum abangke Kangki Domru si dolo, lake non Nagaon district. Lasi neli phu atum hala Tingkreng Hanse, neli phu sar lethotlo, Tingkreng Hanse ke la Hidipi, non ilitum hibom la president atum pensi nelitum abangke ajeng isi ya. Nelitum chethanlo, la Hidipi, la neli punu, neli phu atum pensi nelitum ke ajeng isivet lo. Anta nelitum ta Kasijong nokde arolo, laso akorte atum arolo nelitum ta. Lasi don atum neli pading ove, pading ovelo sitame ilitum ta nokbe akhei pule ilitum ta chipudet ta hai nune. Athe pini ke asim, asim bom ilitum chetheklonglo. Hu thong a, thong hu ta konane, thong armu ta ho, thong akeng bot ta ho. Ason ason abang ta asim bon pensi ki-irsi ilitum ta nokbe. Basir unu ta ason thaklo la. Hai asim bon pen langsi ilitum ta nokbe. Thik lason thaksi ilitum ta iphu Kasijong nokbe ke pini kadokave ta asim bon abangke nok abangke ilitum theklonglo. Lasi ilitum pirthe dang ta pe thangnangpo. Kasijong nokbe mate Ronghang aso Hanse nelitum ta nokbe aru. Lasi laso atimo asonsi nokbe angthu nai sap ahokpet alamsi neli nangthanpo. Neli phu atum korte bangkethom. Aklengsi abang Sarthe Hanse. Akibi abang Lukhon Hanse. Lapen akibisi abangke Helong Hanse. Lasi hala neli phu atum ta kedosi chejik jamlo. Aklengsi Sarthe Hanse abangke kakisi dolo, neli phu abangke Lukhon Hanse, lake Recho Edi, la nelitum lo. Lapen ako dothulang, la kibisi abangke, Helong Hanse abangke, kesar apor su Disama damjilo, kodaksi pathirlo. Lasi nokbe angthun pu neli pu dai pu abangke, ahokpet alam lo lake, neli phu abang ingtangpik. Lake Recho Edi havar phisar phusar atum aphan kethekdun long atum, latum nangthan ateng te, ba neli phu ta nangthanlo. Lake neli phu abangke phinu angtuk ke. La amu do alote musodot apu. Laso angtuk ke bungphlut bungphlut ari ehong pen. Lake ahokpet alam lo lake. Ho lahai peleng ma thadam lo pute ilitum ta nokbe akhei lo. Lason thaksi ahavar tin ta dokok thai mane so temu. Lake temu chot kalilo lake. La neli phu, neli po apo ke neli phu mati. Neli phu masi kangtang lo lake. Ho laso ahut la ingnam ajo haladak longle kecherai kaki pen vang. Ahutsi haladak malom inut bhani kevang ni ma laphang choper rok ko jalo he. Sitame aphi ra na abangke lata kai mata nangtum lason ma lasi aning thi ma laso alothe angtuk abang phulo latum aphan lungilo. Lamasi laphang phere phitlo. Lukhon Hanse pu amen. Neli phu apotlo lake. Lasi ilitum ta nokbe aro. Ahokpet alam lo. Lapen pini kedo sar an abangke atemo atimi an abangke isivet lo. Laso ta akaprek kaprek atum ta piyo pene la media korte atum pini pathang pu mati. Pathang detlo te halatum ta ilitum along suna chilir dunji aphusar phisar chechini aphan lahai kevangpo alanglitum ta. Lasi emethang ilitum keplangji, kephiji, kethek kere ta ilitum phusar phisar ke dorkar. Kenangsot. Iphu iphi chethek unde tak sungpik. Aphu chechini unde, aphi chechini unde, atirim chechini unde atum ta. Lahai chechini unde pulote bang pilo nangpu puke. Latum ajeng jati ave thangta, latum aphu aphi chechini pulote. So kimi pu pu kok pu latum abangke. Laso aron ta atum mati. Chethan chethan nangkoklo he. Sitame ilitum ke ahokpet ke angkleng isi lo pindak do-an ke. Angkleng isi lo itum ke. Non neli pen abang, la sar atum anta, atemo nelitum chethanlo, ahokpet lo. Halatum atemo pon nelitum atemo, kadokave nelitum pangbar pane isivet lo. Lasi, lama sar atum dolang, lahai atemo nangthanji aphan. Lasi, Kasijong nokbe atemo, ketokvek, la neli punu lo, Disama pen, Bidya Sing Hanse mo, angton pen nangpathan na, lasi neli lamthe pansi, nanglitum aphan kadokave aphan kardom pansi neli lamthe ingtanglo, kardom. Rap Hanse Arong pen Longboi Anglong along klem along itum Hanse Rongkala pini itum chetong rapet. Lasi neli nangdo itum sot iphisar ipusar, yang pasti asomar atum pini anke, anke thanlonglo, asembon ta itum chethanlonglo, ining kangsam, helo itum iphisar ipusar. Lasi neli kedodun, neli mo kasong si kedo, neli kamang si, neli nangkan. Lasi nelitum ta karjulong ke, oh, ne phi arni pen lo, mo arnisi nangtum mo sarhu sarang ahut, mo nangtum arnisi rori pangti, kamang si, mo nangta arnisi chingrum nangji pu atum, itum ke sakti, itum ke nangthan pangti mo, chingrum nangji. Ining kangsam pini dak Ramhanse Arong nangchetong. Kurvangthu, itirim lo lahenlo, aningkanvang ta chingrum pon. Lo tangte itirim pon. Sini lam ye oi te photo es lo pon. Apa ini udah. Cinta sini lam ke itu. Ronghang aso. Hanse chipchet atum. Nong Kerala aso. Nelitum ke nong Kerala me sok ta arong vang, vit akun nong thuel vit arong vang. Hanse minong paru lo nelitum abang ke. Upe Ronghang ta Ronghang aso minong lo. Non iphu aso jong pangti ta anokbi aru lo lata, nelitum aru lo lata. Itum aru lo, itum anokbi lo nang. Iphan akarjappi abang lo lalo. Lasi nelitum ke ha keplang ahut ta iphi iphu nangthan ta nangtum ke mot tame, nangtum ke hanse chiti aru dei, nangtum ke ningkan esek along ke han chiti nangji. Han kachiti mane dak ke pelok phirui. Hahen. Anke hipi, birik, perthe, nelitum ke vuthat the. Non Chinthong asor Chinthong, don ta do ka. Dak ne chai arong ta do. Seta latum vuthat, nelitum vuthat longle, nelitum ke hako pen ta that the nelitum ke. Hana keplang pen ta. Nelitum ke vuthat longle, nelitum ke la bichu sangpher, menthu, tuman, kamoi kalangdang lasi ru choji. Lake nelitum nang hala Rongpi asor si nelitum, itum aphan ke hanse nang pini ke Ronghang aso lo dei pu nangkethak ke Rongpi asor si nangkethak lo. Itum ke hanse ta itum ke Ronghang aso minong aru lo itum ke. Non Rongpangti ta iphu nokbe ta hala Rongpi asor nangkethak si nokbe ta kelong lo. Lahelo itum akekhei kechan. Non kedo abang ke Dokmoka si do. Mane arong binong ke dak Ramhanse arong lo. Neli phusar amen ke Langtuk Hanse. Laso ke la nephi amen abang ke Phirso Rongpharpi. Laso asopo abang ke Kehai Hanse pulo, neli phu abang. Kehai Hanse abang ke ha Habe Rongphar arong Dokmoka si arloso enidetlo. Amat hadak dobom dobom ahut amatsi Habe Rongphar arong hadak ani, hadak ahu pen chudo ko amat neli phu atum aphan abang ke nangtum dak dam nangnelo, dak le pathirno pu elong adim abhiti peklo. Hako ke tukong si puma hadak si neli phu atum banghini do. Kehai Hanse pen Jilat Hanse. Amat hadak si longle pherang chuti ki amatsi non abang ke hadak si Habe Rongphar arong si dokoklo, Dokmoka. Lasi Kehai asomar atum abang ke korte bangkethom. Pinso korte bangkethom lo. Akengsi abang ke Ri Hanse pulo, adak abang ke Dar Hanse. Anke akebisi abang ke, la abang ke Bura Hanse. Ako pensi nelitum abang ke hadak Dokmoka si pathirthiplo. Arong binong ke Ramhanse arong, itum ta arong binong dak le, sita nelitum abang nama hadak si pathir ramche lo. Lasi neli lamthe ke lam si kangton lo. Pachikol de ha. Dak Ramhanse arong amei la Ronghang aso Hanse pu kachingrum ning arong olo, pen ning chethe olo, pen arong rong pen nangchetongdun akhelo khelo. Konane ho, Bokajan ta ho, konane Kothari Bagori pen nangchetongdunlo. Seta achetong thek para boka nening arong lo. Seta aroi isivet pulo. Aroi isivet lo, Phukasong Nokbe pu aro lo. Eta hala Phukaso Sorokbi apiso abang ke Timungpi pulo. Eta hala Bajong la Phukaso Sorokbi asipo amen ke lake Bajong, Bajong Hanse. Lake aso pulo. Lasi chinine atum abang ke ya kedo thai. Ta kechini atum ke kisuman mo ta tomo dak dolo, la kedo atum ta atum tirim chingbuk along ta ilitum arjulonglo. Seta itum kachingrum thek ajoine, itum chepangrum thek ajoine, an ane itum chetong, ko-an an lake lebo chetonglo, chetong thek ajoine ne ning arong pao kardom. Lasi ansi itum non abang ke kachingrum nangji aphan, ansi chetong nangji, ansi chingrum thek nangji aphansi neli ke, number neli ke pulo. Lasi non ta nephi aphurun ta do, ningje aphurun do, nepo aphurun do, sarlar do, ta neli ke lam ningje thek oi, seta la lamthe suwet ta neli ke lam si lam kangton-iklo, kardom de. Rivar athoi Ram Hanse arong along, Ronghang aso Hanse kachingrum, labangso ameipi, mei kecharipon aman kedo meiphu akehai, adunthu alanglilong kacherapdun, alangli riar etlo, kongchunbang akehai. Lapen anparta me pini labangso Ronghang aso kachingrum ahut phi aphurun, phu aphurun, po aphurun, pi aphurun, anparta me korte lapen ingjir atum, pini labangso Ronghang aso Hanse akachingrum ahut nelitum heloving pusi neli chipudetpo. Nelitum neli pen nangchetongdun long apot ning arongpiklo. Isi langdamlo pote ningduk meme. Anparta me ako isi langdamte chehok ta meme. Ningduk meme pu neli pudam adim abang ke lalo. Aphrang ke ilitum pirthe thipdam pen ahut abang ke ilitum lapuson ano. Hanphu, anphu ilongvet. Lumplak isi, anphu isi si ilitum chorapet junrapet atum. Seta pini isi arnam aphan choro nangji. Arnam ahirjume, ahaijume pen ajok pini ilitum labangso pirthe along kechan kejardun long. Prekjam prekjam alongri dodunlo. Sitame ako puthot arnam ilitum aphan nangpangrumpon apot tame ako arnam aphan ta neli akiro pilo. Si pini neli labangso ahut ilitum Ronghang aso Hanse kachingrum ahut neli ithetheni, neliphan ta ako nelitum vangrapet korte atum ithetheni phurkimo alam kepathanji aphansi ako neliphan ingthurthudetlo. Neli mathalo, neli pen kevang ta pangthom phli do, pen keningje tang atum ta dolo pusi ningjedundelo pusi mathalo sitame apor ako kelongthu apot tame meiphu aphan tame ako kiro pithu oilo. Neli labangso pini ilitum kachingrum ahut ithetheni kethanji kangtung ke lalo. Ronghang aso, Chinthong aso pusi ilitum Karbi atum chipu. Ilitum Karbi kurpho angbong ke anok songtin ta lapuson chipu. Ronghang aso, Chinthong aso, Amri aso pusi pu. Lasi Amri aso ke-ong ke neli chinidun ateng pote Rongpi aso ranvet, Rongpi Amri, Rongpi Amhi pusi halatum chipu. Tame ilitum Hanse atum ke Chinthong aso lapen Ronghang aso. Anpar ke Hanse Keling pu ta neli arjulong. Lapen Hanse Kalongtan pu ta neli arjulong. Neli phu atum nangthan tekang. Si Kalongtan pu amen chelong ke lake Kalongtan along pu vesan athu inglong isi do pusi pu Longtar along. Halabangso Hanse akesar ke Kalongtan aphansi kangduk kardom. Halaphansi karkli kaphejo. Amatsi Hanse Kalongtan pusi amen chelong pusi pu. Lasi halaso Kalongtan ke ilitum Hanse angbong ta isi arolo pusi pu. Sitame neke Kalongtan arolo pu ke pakta pini arni ta nangchethandun abang avelang, arjulonglelang. Anparta dothulang Hanse Keling. Hanse Keling lake Killing alongri kedodun apotsi Hanse Killing pusi chethan. Anparke Ronghang aso pu kechipu ta Ronghang alongri kedodun apot. Chinthong alongri kedodun atum ke Chinthong aso pusi chipu pusi pu. Lasi anoksong tin ta chong Chinthong aso Ronghang aso pu kechipu do pu. Lasi Hanse ilitum inghi son thomkep angbong pen ke Hanse pu amen chelong ke mo inut akorte aphrang ningje paphrang-etlo. Le Hanse ke ilitum Hanse Chiti kedokok pen apotsi Hanse chelonglo. Sili lake ilitum isi pudamlo pute ilitum si kechokchelo. Ilitum akipipo aphan ilitum isungjir kechipiji pu kepanongdet pen apotsi alangliphan kipipo marat api aphan tame ilitum chongthuidet apotsi ilitum ke ahirjuno longrong. Halabangso ahirjuno pen apotsi ilitum aphan ke Hanse pu amen chelonglo. Ilitum mangjir amen kipipo aphan kepanongpik ke Kaku. Kaku han, nangke Hansepi pu nangkokpo. Kaku pusi pu, lake ilitum anok pu nangkoklo marat api aphan sitame. Hala aphan kepanongpi pen apotsi ilitum alangliphan kepanongpi kepachoredet pen apotsi ilitum aphan ahirjuno, ahaijuno nanghirpi tekangdet. Kehir ahut ke neli than pui pui asonpo, kethe keding atum, kethe kere atum dolang. Sitame neli kechinidun alam, nelitum Hanse keplang alam. Halabangso ur, labangso akipipo aphan chili ar-e kave pen apot chili ar-e jongsi neli piji, nangpiji pute nelitum aso angjir nangliphan nangpanongpipo pu pen apotsi chakdetlo, chili ar-e ta longlo. Amatsi kipipo abang ke laso so thethe tik ke labangso anghi hemsi, halaso ke itum inghi pon avelo, inghi hemsi dambomlo amatsi halabangso anghi hem hala kepanong a-osopi abang the nangdinglo. Amatsi nangke pinan sopo chopi aporlo. Amatsi halaso ahut abang ke marat api aphan le ili monit monor aso le kepusi adam asar kangthur pangri pangdon poma pu pen apotsi aning che-oilo, marat api aphan teng-e ke ilitum aso angjir chipi nangne pu amatsi methan sobongpo aphansi hakhalun bupi pemesi arlo thapthot. Alek aroi kepinchong ke hala longdak achupi. Halabangso si alek aroi pa-ilo, ingreng roilo. Lasi chepon, ilitum adam ingthur nanglo, asar ingthur nanglo. Aman apeng thangta nangnelo. Nelitum aso angjir ke therakpik apotsi nangli ke, nangli pu par alam kali, marat api penak apotsi chepon-oi pini pen ke nelitum aso angjir pu kechepon pen amatsi chinghor pondetlo. Tovar dukre hini lele tik ke labangso hakhalun ingpuri pu pen apotsi alangtum hala inghi asor kepudun alam pen apotsi alangli kroilo. Kopi apotsi ne-ong atum ne ni atum nangpudun ma? Tovar dukre hini lele tik ke ingpuri pu pen apotsi ne ingpu langlang lang pu dukre hini kele an abang ingpulo. Methan pen kipi ke ne chelang sele duk. Memen khuk pu manang tetlut. Amat laso kephere pen amatsi hak kephong song chonkhra. Lahutsi, laso ahutsi ilitum aphan nangkehir teka. Nang ne-ong atum ne ni atum la-an nephan nangkepathera. Apot nangtum ke nangso nangpameme nang, nangsu nangpameme nang. Serong jengnei nangpameme nang. Lapen anparta han ahin anta ajat ahan ta ilitum aphan nangpacholongle nang pusi kehir teka. Seta labangso ahat khalun kechinghor pon ahut ke halabangso anghi abang akebisi aphansi kopitong laso kepipo pu teka ingni ne ko. Nang arjudun thada pu pen apotsi arju akebisi aphan toidunlo, aphi phidun chirik chirik chepatudun bom dun bom, chepatudun bom dun bomsi dunlo. Amatsi halabangso athero mate kepipo abang methan aphan kephere ahut, kephong song kangjar chor ahut kipu alam arjudun longlaplo. Sitame alang kechirip dong abang ke kepho ahen up. Labang ke pu pon tengnedet. Pu amatsi halabangso anghi abang ke la kepho ahen up. Kepho ahen up pen anpar ke alangli cholongledetlo. Te ahem chevanglo, a-ik atum arjulo PPC, emehei kipu tekanglo ko. Pulo, emehei kipu ke lapu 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 tikok. Itum ke thang ahan acholonglelo ta. Anparke alangphan itum chingduk chardomdet detik, adan adi pimit pidet detik ke itum ke thangta cholonglelo. Anparke itum aphan ke keso avur anta itum aphan nangpa-un tekangsi itum aphan kangthak chehe, lo, lason hi-i, si-i arok anta itum aphan nangpa-un tekangji. Apotsi itum jongsi ako laphan chikimo thura, itum charkli thu, chardom thu, chingduk chardom thu, adan adi pen, banta bohot pen jongsi alangphan chematha thu pute, aphrang asonthot kechan kejar, lukhi lume, serong jangne, abor akan ta ako nangpithuji ta. Pu pen amatsi, laso alam an korte ruman nangchar nangchethanlo, o, tangte, pini arni nangke nangchor nanglok avelang, nangso nangsu avelang. Netum kopusi nangsedunpo ma, ne ke serokpo, nangtepi atum ta seji, epeipo atum ta serok tahai. Ta ne somar ke un-edetji. Apot pini nangke nangchor nanglok avedet lang pen apotsi, nang nuvet lang apotsi nangke thangta kesiksak ave, apot nang lese noibom. Pu amatsi, akibi abang aphansi han paserong. Halabangso arni pensi pini Hanse pu amen chelonglo pusi nelitum aphu atum nangthan tekang. Lalo, lake Hanse pu amen kechelong alamlo, neli than prui pruilo. Ahok ne ahok he ne ilitum Karbi atomo ketanghu pusi ke-ong pinak apotsi neli an chokdak pen, mate klardak pen neli than thekthedetlo. Lapen mo pen kasijong alam. Ahoklo, ilitum anokbelo. Ilitum hini asor ke nokbe bang kethom do. Neli chelonglo ateng ke. Atheke Rongpi asor anokbe ke halata inghilo pusi lakha pon nangkoklo. Rongpi asor anokbe ke lake Jabra pu henlo. Anparke non ke mo pen pubomlo, kasijong ta kalanglo. Lapen kepajutsi anokbe ke lake Hanse Moichingki pu henlo. Hanse Moichingki pu artho ke lalo. Moichingki pu ke ilitum Karbi alam binonglo, mane kesar aphansi Moichingki. Non ke ilitum mane sar, ante sarbura pu. Bura pu ke Assamese alamlo. Sitame Moichingki pu ke lake ilitum Karbi alam. Lasi kepajutsi Karbi pen Chomang atum aron kepajutsi ke kechedandun ke Hanse Moichingki henlo. Lata ilitum anokbelo. Lasi Rupam Amet pu amen chelong ta, Rosa le isi ahiru pu man ita chini ita halabangso arni pensi chini-ilo pusi pu. Lalo. Lasi kasijong ke lake komatma pulo pute, ilitum aphusar, pirthe thipdam pen aphusar ke Ridu Rebang. Ridu Rebang asomar angbong pen Hemai pu, Hemai asolo kasijong pusi neliphu atum nangthan tekang. Lasi Ridu Rebang lapen Lopon Kiri korte banghini do, Lopon Kiri ke sopinso ave, so-arlo banghini det. So-arlo banghini ke Kathar asor aphansi piso chupilo. Lasi halabangso arni pensi ilitum Inghi asor ke, Inghi asor aphili ke Ingti asor henlo puta kechethan longlo pusi pu. Itum Inghi asor anihu ke Timung Hanse asor henlo. Ilitum aphili ke Ingti asor henlo pusi pu. Lasi halabangso Lopon Kiri pen Ridu Rebang, latum korte banghini angbong pen latum aphan Arnam pu, Arnam kethe pusi ilitum pulo. Halabangso Arnam kethe ke halatum aphan apun achak kechok theklongsi latum aphan kenangji ason anta pi. Lasi ilitum Hanse asor ke hako ke rit panpe. Song inglokpo, hor ingtonpo, cheter piklosi, penang ketikiji ko-an adang thema. Halabangso me pechopo, lapusi ketiki pusi pu. Lasi ilitum pini non Karbi angbong seta itum abarim atum, mane Hongharik pu chipu atum, ilitum hem angtar rit angtar do. Lasi penang an abarim atum ke chojun mate pirtha karkli ke Ridu Rebang ahem angtar si non ta enbom. Lasi, laso ahem angtar ke chojun karkli ahem angtar kaprek kaprek do. Seta ilitum Ronghang aso mate Hanse asor ahem angtar ke ridu ribang ahem angtar apotsi latum ke phongrong hongphli si ke-e. Kisuman atum abang ke puthakthak achojunlo, puthakthak pirtha karklilo seta phongrong ekok anvet. Seta la phongrong jongsi hongphli ke-e atum pute lake ridu ribang achorlo si pu. Lapen ako dothulang ilitum karhi karje ahut chengkethip. Chengkethip ta ilitum ke nelipu atum nangthan tekang ateng pute ilitum ke Dikrut alangsun. Dikrut alangsun armum si ke-en, Langpampi pusi pu. Laso Langpampi ke lake itum karhi karje ahut rap achengkethip a-Langpampi armum si ke-en. Langpampi te konat ma pute Dikrut alangsun armum si kipi ta. Lasi ilitum ke pudamlo pute arnam pen ta pun achak kechok atum. Ilitum chipindak damdet nangnaklo. Sitame atomo ateng ke lapulo. Lasi neli non kepajutsi kipudamji abang ke lahenlo. Mo pen ilitum akorte pulo, ilitum ke Ronghang aso, Nongtirla pusi kipu. Sitame alangli kethan dam ba kipudam chokche pu neli pu-amde. Seta mo pen neli lakhalo itum Hanse ason ko-an ma pute Durong lapen Nongtirla, Nongplir lapen dothulang lake, ako chisam thupo, Chinthong aso, Ronghang aso, lapen ke Kalongtang, Hanse Kiling. Hanse dopik apotsi non ke ilitum Hanse kechingrum pu ahut abang ke halahai ta ilitum chingthum dam nangji pusi neli mathadam. Lalo, kali le pute ilitum angdeng anghoi kechibi, kechiplak kechiplek ason plangdetpo. Apotsi non ason pini neli isi ning karong mate ning kangsam, isi ning kethe dam abang ke itum media korte atum do, ilitum alam aki kadokave kechingrum armu okso anta me alangtum itum aphan pachethang pipo. Lasi non neli labangso ahut kipudamji abang ke Nongtirla atum sitame isivetlo, Durong atum ta isivetlo. Anparke Chinthong aso, Ronghang aso chipupedetlo na. Konane Kalongtang, konane Hanse Kiling pute itum chipupedet ra. Hanse te Hanse lo. Ilitum mo pen itum akorte pulo. Amu imugat pensi isi arong vanglo, lapensi athe pethelo, lapensi arong nangchanbomlo, athe nang-ongbomlo. Lason thaksi ilitum imuvet athe pensi arong kevang apotsi ilitum dak aro arim chiplak nangnelo. Isinat Hanse lo pule itum chelakha nang. Si nelitum non neli aphrang nelitum ta Ronghang aso pusi chingrumlo. Sitame ako nelitum chuning chingvai thulo. Lapu ke Ronghang aso, Chinthong aso jongsi chepapreklo pute itum ning isi kave angthek cheplangdetpo. Apotsi non ke Chinthong aso ba Ronghang aso pu chipupedet na, Hanse Chingrum pule pu nang pusi nelitum non ke Hanse Chingrum pusi amen tirlo. Lalo neli pini Hanse Chingrum mate Ronghang aso Hanse kechingrum ahut ithe thini nangtum pen neli kechethandun, neli kechethan kipudam pen kechokche kelele do tahai. Sitame kechokche do-an sitame chidia seroi nang pusi kadokave aphanta kardom pisi neli lam tonkol, kardom. Amei along ke neli ke lam jaiji pile. Lasi, neli neli men taram tangdet. Kolamsi, ithiver sita, neli nangkok, lasi nangtum angno neli arjap-iklo. Lasi nangtum aphan choningri-lo neli, kani-e, kechokche do-an sita, nangtum diya-iklo pusi, nangtum aphan diya kardom pajirlo, kardom. Lasi neli pudam lapu-iklo, lahei neli ahin pen the theni si cheng-ikpo. Netum Hidipi havar kedo Bidya Hanse arong. Lake netum angthun kachechinidun alamthe ke lapu helo. Kat Hanse. Kat Hanse arlo lo. Kat Hanse apiso abangke Kabon Krupi lo. Lapen Sarlok Hanse. Laso adun lo, Sarlok Hanse pulo, Sarlok Hanse apiso abangke Kari Krupi pulo. Lapen ke Sarmen Hanse apiso abangke Mer Krupi pulo. Lasi non netum kedobom ke Sarmen Hanse arlo lo. Sarmen Hanse asomar bang throksi. Akleng isi ke Langkung Hanse lo. Laso adun abangke Artu Hanse lo. Laso adun abangke Rongbang Hanse lo. Laso adun abangke Sarthe Hanse lo. Laso adun pen abangke Bini Hanse lo. Bini Hanse adun abangke Phelong Hanse lo. Lapen dak Lumbajong la Kanja Hanse pu abang. Lake neliphu chevoi jun, lasi neliphu kachevoi ahut apheli chiklo jon phli, amat hini asor vandetlo. Lasi dak Lumbajong si pirthe achelo. Lasi hini asor pulo, laphan ke han anai inghi pupo nangne. Hanse si pupo nai mo bang chomri. Pama thik ke thik, netum chomri amlo, lasi chelong amlo. Lapen pen ke pinso bang throksi, lapen arloso abangke Kade Hansepi pulo, lake abasa pi seman lo rong sar. Pensi chepacholo. Ho la Rohini Bey arong atum zero point pu laso adim Bongtut Terang arong, laso Bongtut si chepacholo. Lasi, lake pinso bang throksi, arloso sarlo inut, angjir inut, lake kepateng paju kalipinlo. Apai no apui inutlo, la Sarmen Hanse, lapen Met Kropi asomar. Lasi, neli thanlo thekthe, lasi pini ason akachetong, lake ning karong idu, ilitum aphan pachingrum thek. Laso ajakong ke, itum akurusar kasujong si pini an, ilitum aphan ajakong ili pilo, apor ili pilo, ilitum aphan pachetonglo, phisar phisar angthun, ilitum chili longlo, chethan longlo, ahin ahin pen.